Reyliangmei khou Ravguangc ta thuanc ku ding e. Kaneimei khou aramh Nriang Paeng, aramh Namthanluang, aramh Pambian Pang, church kathumh kariu, Jubilee tuang committee nunc rui suanmei lu nunc aniw ta ni ngai zam khang kabailoumei heina hamh anga aniw tuang Executive General Secretary, RBCC, aniw tuang speaker, nzianmei area tuang pastor, deacon nunc, guang bam gaymei invitees nunc, Jubilee tuang choir nunc, chabuan guay ta katiulouna bammei, gaanv kaniw tuang party, Nriang Paeng Church khou rui chabuan nunc guang a lu suanlouna bammei nunc, kabangc church khou rui guang bammei nunc, baihbaihmei heizumei guayna ta alu swmei aniw guay rui Khrista zanc khou rui chakhwang sw e. Nangniw tuang nzianmei pou hei mpeyna phung ding khe. Kaipey gay gaymei ni azuh tiilou ding e. Centenary ngai khou ta ni, ai kahak ta ni ningtowlouna invite swlou ding e tiki, aniw tuang church ni kaithan ku khang chadina bam laudimei ganv sw pi zaeng khou rui guang tanglou mak khe. Tiki nzianmei kaipat akhang ni tiipatlouna kaikhunhmei guay rui hamlouna kaikhunc phungc kai tanglouna bam e. Neihlamei cham gaymei tei ai sandauhloumei tuang the. Aniw lu guay tuang khin swna baihmei lat thu salou thay mak ding e, tiki suaihiammei latkaeng ni azuh salou ni e. Meic ganv khou tei ai rui saluai kaimei ganv khou nzianmei lu nunc guay rui Khrista zanc khou rui ai ni nuh the twna amen twna dawlou o twna ai nangniw guay khou ni salou nimei tuang the. Kailuangc guang rapmei ganv khou Ravguangc rui mpeyna taanv swloumei ta ariu e. Arap mansei khou tau ram khou mi tuang program hei taanv pat khang rui mpeyna ryanrana bammei lun ta how e. Tiki guang rapmei ganv khou alau ni gandauh ni kathau kathau tei nchu ri rina neihlana tana bam e. Mpeyna ryanra e twmei tuang khwan khatna sini swlou mak ge kummei ganv khou Ravguangc ta ai mpeyna thuanc kuna bammei tuang e. Nangniw guay rui ryanraloumei phi tei sei thu kabuan thau puni the twmei tei salou nimei tuang e. Zingbangc aniw tuang speaker rui samei tuang latkaeng tei ai ni Jubilee tuang suaihiam hei phungc atat puni the twmei tei alungning khou chamdana bam e. Tau ni aniw tuang speaker rui sana bam e, aniw panty ta zauc han kai da ro twna, Ravguangc rui taloumei guay ta zauc han kai da ro twna bam e. Zauc han kai puki neihloumei mikdui kai khang rana, heipui hei pang kap kap ma bam e twna maansei rui kakhanna bam nuh e tiki zauc han kaimei ganv khou neihla khang rana Ravguangc rui talou ding e. Zauc han kai de tiki piu khang ni mpeyna nana bam ding e twna ninglou e. Meic guayna suaihiam laa taw nchamh khou ai rui sapatlou nimei latkaeng hei, meic guayna khin swna sapatlou nimei tuang latkaeng hei, Arap Namthanluang, Kangbian Pang, Nriang Paeng, tau ganv hei leina leichat rui meic pingmei kandih swna lungc bam pi tuang de tiki, kandih khou lungcmei twmei thu leina ni guang a bam puni de tiki, Ravguangc tuang zauzian paan khou rui gay dat ngam langmei leina twmei hei nangniw khou mak kandi o twna salou ni e. Kai gay samh gaymei azuh ni sw thau lana lungc pat lungc naina ni lungc bam tho. Lungc gay singkhiuhna ni lungc bam gay tho, panty lungsing a ni lungc bam gay tho. Heina hamh anga, mission tuang taanv khou lungc gutmei, thauna gaymei, missionary azuh ni sa patna bam tho, reverend azuh ni sa patna lungc bam tho. Chabuan nunc guay, nthanmei now swan swanna, Ravguangc ta pingmei chabuan nunc swna ni lungc a bam tho twna salou ni the. Tak ningtingmei, saekmei daihmei azuh sa patna lungc bam tho. Khou tau ram khou kaiswlou talouna lungc bam sini, nangniw tuang phuling phalu bang guay tei nthai bung ring ring ani lungc bam kandiu tho twna salou ni the. Nangniw rui plan swmei azuh ni guang tangc a lungc a bam tho twna salou ni the. Aniu rui sa hu nimei ta sa thaylou the. Aniu mi patmei ganv khou tei, now suatna mi patmei ni azuh nai the. Ravguangc tuang zauzian bangc khou hamh anga kakhun swna lungcloumei ni, phuamling tuang zau tisiloumei, kailuangc tuang zau tisilouna mi patmei ni azuh nai kan ding khe. Aniu rui Ravguangc tuang mikzau khou ntwn mak nga lungcloumei guay tei thu, nangniw rui ni kuaklou o, Ravguangc kamei rui ni kuakloumei sw kan diu. Nangniw ta ni kuaklouna bam ni, hei kanei kakhou hei Ravguangc rui tamzuanlouna, meic guayna khang nsunzaekmei phungc guanglou dat kan diu twna, asei arapmei guay khang aniu alu nunc guay rui Khrista zanc khou suaihiamlou e. Aniu katuan the ti guangloumei thei layna, aniu ni sapian rih rilouna, suanpian rih rilouna ta dat nimei zaeng khou rui, dawla nunc a guangloumei ni azuh nai the, lu tei katuanna kasiamhlouna, lu khatna thu suanlou ni e, niauhzimang ni alamhlou dat puni di he twmei tei meic guayna khou sa towloumei tuang the. Kaganv nianmei khang ta mphutlou rio twna meic guayna ta request sw tuang e. Aniu hei ncham nchang makmei zaeng khou ruina, lu hei ni sanlouna kum suanlou puni the, meic guayna kuaklou pu o twmei ta thay pan tuang e. Kida khang makmei Ravguangc zauzian hei, singmei khou ruina kan patlouna, singmei khou ruina kan patlouna, kana ling tiswlou the, kana ling tiswlou the. Thuanc ku e hymdaihmei Ravguangc, hymdaihmei Ravguangc, nang hymdaihmei sw kan diu. Amen, amen, amen. Aniu khang aramh namthan luangc ti hei, gayliangna swlou kum gayliang e. Kaganv thui gay bam kan diu. Thuanc ku e hymdaihmei Ravguangc, nang hymdaihmei sw kan diu. Amen, amen, amen. Zianmei guay tingkauh Jubilee khang rui, chamdanna nkhwanna bam tu cho. Aniu guay ta kabai bam. Thuanc ku e hymdaihmei Ravguangc, nang hymdaihmei sw kan diu. Amen, amen, amen. Guang nimei meic kin meic kin kathuic khou, Ravguangc suaihiam bun kailou bam diu. Asan mak khou laatow kan diu. Thuanc ku e hymdaihmei Ravguangc, nang hymdaihmei sw kan diu. Amen, amen, amen. Aram Namthanluang akhatni